Mae'n taith ni yn dechrau yma, yn coedwig glaw i'r Amazon. Dyma Alexander, disgybl yn ysgol gyfun Gwentis Coed sydd wrth ei fodd yn creu fideos am fyd natur. Dyma'i brosiect diweddara yn trafod byd natur, ledled y byd o goedwigoedd glaw trofannol i oerni'r tundra. A nôl yng Nghas Newydd, roedd ganddo ddigon i ddangos i fi. So Alex, gweud wrtha i, beth yw rein de? Achos maen nhw'n sefyll mas na gynnu i gymaru a phobeth arall. So fel rydych chi dweud, mae hyn yn rosehip ac mae'n gallu sefyll allan yn y môr o llwyd yn y gaeaf. Beth yw ei gyngor felly i'r rai sydd am ddilyn byd natur? Just cael hwyl a just bod tu allan. Achos mae llawer o pobl nawr, maen nhw'n aros tu mewn ar y gemau. Fi'n meddwl os rydych chi'n edrych yn y lle penodol, rydych chi'n cant yn gallu ffeindio fel llawer o byd natur. Os rydych chi'n edrych ac yn chwilio am y lle, wedyn cant rydych chi'n gallu ffeindio lle. Fel nifer o naturiaethwyr, mae Alex hefyd yn poeni am newid hinsawdd. Rydyn ni angen newid, achos beth sy'n digwydd nawr, mewn cwpl o flynyddoedd, byddwn ni ddim yn gallu newid e. Ac mae'n mynd i effeithio y pobl ni. Ond beth gallen ni wneud i helpu'r sefyllfa? Wel, mae'n stuff fel, ti'n gwybod, troi golau pan rydych chi ddim yn yr ystafell, i cerdded os rydych chi eisiau mynd, efallai i gwaith os mae'n agos, mynd ar beic neu cerdded, stuff bach fel hynna. Pwy a wyr felly, gyda'i gariad at fyd natur yn amlwg, falle mae Alex fydd y Iolo Williams neu'r David Attenborough nesa.